Zaman hayır olsun, GRT kanalında Afta haberleri. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän programanın baş temaları. Gagauziya Halk Topluşu hazır yardım etmää GRT cümnä kompaniyasına soruşlarda, angıları baalı finans, tehnika hem reklamasını hazırlamak bölümnerinnän. Orak ayın 1-indän zeedelenecek ilaçların hem koşuların sayısı, angılarını hastalar parasız var nicä kabletsinnär. Komratta kutladılar kendi izmetindä üüsek başarılara etişän uzmannarı. Gagauziya Halk Topluşu hazır yardım etmää GRT cümnä kompaniyasına soruşlarda, angıları baalı finans, tehnika hem reklamasını hazırlamak bölümnerinnän. Bu önemli işlär için laf gitti buluşmakta, neredä bulundular GRT cümnä kompaniyasının hem gözledici nasaatın öndercileri hem Gagauziya Halk Topluşun mass-media uurunda komissiyasının temsilcileri. Derindän temayı annadêr Lüdmila Novak. Gagauziya Halk Topluşun mass-media, informaţiya politikasında hem insannarın haklarının uurlarında komissiyasının oturuşunda dört deputat pay aldı. Bu sayı etişti, ki komissiyasının lääzımnı kvorumu olsun. GRT cümnä kompaniyası ileri danıştıydı komissiyanın adına soruşlarlan, angılarının kararlanması yardım edecek taa kaliteli uura kaldırmaa kompaniyanın işini. Laf gidärdi en ilk, ki kompaniyaya geeri çevirilsin izin reklamayı hazırlamaa hem göstermää. Bu vereceydi kolaylık zengin etmää cümnä kompaniyanın bücetini dä. GRT cümnä kompaniyanın başın bir vakıtlı götüreni Yaroslav Bulgaru paylaştı, ki taa birkaç yıl geeri bu takım izin vardı, ama kanonnar o zamandan beeri diiştilär. Дополнительные финансовые средства от бюджета, которые дадут возможность приобретать что-либо компании. Потому что мы в проект бюджета, допустим, залаживаем то или иное оборудование для модернизации, но, к сожалению, тот бюджет, который выделяют, мы не в силах покрыть и закупить что-то. Поэтому дополнительные финансовые средства, они как раз дадут возможность модернизироваться. Buluşmanın pay alannarı bundan kaarä açıkladılar soruşu gagauz dilinin kullanılmasının sferasını genişletmäk fondundan finans yardımının verilmesi için. GRT cümnä kompaniyanın gözledici nasaatın başı Mihail Vlah urguladı, ani laf gider kontentin diiştirilmesi hem türlü haberlerin hem programaların hazırlanması gagauz dilindä. Biz göreriz, ani ana dili kaybeler, da pakım ana dilini var nicä işitmää gagauz kompaniyada, GRT-dä hem radioda. Deyni taa üüsek uurda bu işlär olsun, biz istedik, deyni deputatlar Halk Topluşun yardımcı olsunnar bizä, çünkü var bölä kanon, ani üüselter bizim ana dilimizi. Bizdä büün reklama yok GRT kompaniyada. Çünkü parlament Kişinövdan onu aldı bir tarafa. Biz isteeriz geeri döndürtmää bu işi. Biz konuştuk KSTR-lan. Onnar katıldılar bu işä, taman dedilär. Sora Halk Topluşu teşin söledi, ani совместный grupada orada parlamentlan onnar bu işleri koyaceklar üüsek uura da savaşaceklar çözmää onnarı. Taa bir problema, angısını baktırdılar deputatlar, baalıydı GRT cümnä kompaniyanın tehnika uurunda eniledilmesinnän. Bu lääzım, ki işi taa kaliteli hem üüsek uura kaldırmaa, paylaştılar kompaniyanın öndercileri. Болезненный вопрос, о котором мы говорим уже не один год, это переход на цифровое вещание, а именно модернизация студии общественной компании «Телерадио Гагаузии». С 1 мая 2022 года мы все знаем, что прекратилось аналоговое вещание, в том числе и канал ГРТ прекратил вещать свой канал в аналоге, и мы вошли в национальный мультиплекс. Для хорошей картинки, для хорошего обеспечения сигналом нам необходимо модернизировать студию. Последняя модернизация была в 2012 году. Komissiyanın azaları hepsi tekliflärlän kayıldılar, nışannayıp onnarın önemliini, ama ki taa derindän olsun kolaylık bu soruşları baktırmaa hem bişey kararlamaa, kompaniyanın temsilcileri lääzım taa derindän smeta dokumentaţiyasını hazırlasınnar, nışannadı mass-media uurunda komissiyanın başı bir vakıtlık götüreni Aleksandr Dülger. Biz kayılız, biz yardımcı GRT. Burada hepsicii isteer GRT yardım etmää, no o bücet parası, insanın parası. Şindi zor vakıtta lääzım neredäsä bölmää, bulmaa o parayı, vermää GRT-yä. Biz bulacez bu işi, bölecez da yardım edecez, yardımcı olacez GRT-yä. GRT işlesin, ilerlesin, ileri dooru gitsin. Reklamanın da soruşunda komissiyanın azaları hep ölä kayıldılar yardım etmää kompaniyaya. Biz danışacez Kişinöva kanon proektlän, ani olsun diiştirimlär kanonda, ani GRT yakışsın, götürsün reklamayı. Soruş baalı gagauz dilin ilerlenmesinnän avtonomiyada deputatlar tutturdular hepsi. Bu iştä, sayêrlar onnar, lääzım pay alsın ne kadar taa çok kurum. Girer orayı GRT kanalı da, angısı büün dä yapêr büük işi, ki gagauz dili ilerlesin. Çok ii hem meraklı, ani GRT ilerleder gagauz dilini. Ani var programalar, filmlär gagauz dilindä. Da bizim Halk Topluşunda çıkardık karar genişletmää gagauz dilinin sferasını. Orada bücettän biz çıkardık, kararladık, ani 5 milion ley bu uura harcamaa bu paraları, ani ilerletmää gagauz dilini. Gagauz dili lääzım işidilsin her erdä. Bu bizim halk dilimiz. Olmadı gagauz dil, olmayaceydı bizim Gagauz Eri dä avtonomiya. Ne zaman geçirilecek komissiyanın ilerki oturuşu, laflanacek taa geç. Lüdmila Novak, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Orak ayın 1-indän zeedelenecek ilaçların hem kuşların sayısı, angılarını hastalar parasız varınca kabletsinnär. Bunu haberledi Milli meditsina sigorta kompaniyasının başı İon Dodon. Taa derindän bizim süjetimizdä. Hastalıkların kaliteli diagnostikası hem ilaç tarafından yardım bu Milli meditsina sigorta kompaniyasının en önemli davası, haberledi Milli meditsina sigorta kompaniyasının başı İon Dodon. Речь идёт о лекарств в области опять, Biz söleeriz o ilaçlar için, angıları lääzım şeker hastalıı ilaçlamaa deyni, palliativ yardımı için hem autistlara deyni. В области аутизма и так далее. Kanser hastalıınnan insannar hem parasız, hem taa hızlı medik kuşularını kabledeceklär. Пациенты, которые шли в онкоинституте для O insannar, angıları gelerlär onkoinstitutuna yardım hem diagnostika için, beklärdilär 45 günä kadar. Ama şindi bu vakıt kısaldı 5-6 günädän. Hepsi aaraştırmalar hazır olacek. Biz kontrakt bunun için imzaladık. Заключили контракт с поставщиками этих медицинских услуг. Kabledip dokumentleri onkoinstitutundan, insannar var nicä diagnostikayı geçsin diil sade Moldovanın baş kasabasında, ama başka yaşamak erlerindä dä, onnarın sayısında Gagauziya da. İrina Karaman, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Сегодня в нашей студии онколог-хирург Светлана Шестопалова. Мы будем говорить о том, какую помощь необходимо оказывать онкобольным, каков опыт у Светланы. Светлана приехала к нам из Москвы. Что побудило её сделать такой выбор, приехать к нам в Гагаузию, в муниципе Чадыр-Лунга, мы узнаем у нашей гости. Светлана, я благодарю вас, что вы пришли к нам. Я рада, что в Гагаузии появляются новые лица, и новые лица появляются среди врачей, особенно врачи-хирурги. Они для нас это уникальность, это то, что в первую очередь необходимо нашей системе здравоохранения. Можете рассказать свою историю, рассказать о себе, с чего вы начинали, какой ваш опыт и что побудило вас приехать к нам в автономию? Здравствуйте. Я очень рада быть здесь. Спасибо за приглашение. Я училась в Смоленске, в Смоленской государственной медицинской академии, которая затем стала университетом. У меня стаж 10 лет. Я работала в общей онкологии, в диагностике амбулаторной онкологии, химиотерапевтом и оперировала. Но сейчас я оперирую в основном кожу, то есть это такие амбулаторные операции и пигментные новообразования. Что меня побудило сюда переехать? У меня здесь есть очень хорошие друзья, которые меня очень давно сюда звали. Но я долго тянула с решением, я где-то 2 года думала о том, переезжать, не переезжать, что я там буду делать. После Москвы трудно, ну, как бы поменять настолько кардинально свой образ жизни и бросить как бы привычные условия, дом, работу и возможные перспективы в дальнейшем и переехать в Чадыр-Лунгу. Но здесь у меня есть очень большое поле для воплощения своих давних мечтаний. Я могу помочь большему количеству людей здесь. И в моих знаниях здесь есть большая необходимость, чем в Москве, где на достаточно маленькую площадь есть достаточно много таких специалистов, ну, похожих, как я. Соответственно, я хочу послужить гагаузскому народу, молдаванам, и помочь, поделиться своими знаниями, умениями и, возможно, я надеюсь, мне будут рады. Светлана, сейчас, когда вы приехали, с чего вы начали, где вы сейчас заняты, и ваши первые шаги вот на профессиональном пути здесь, в Гагаузии, каковы будут? Сейчас я живу у знакомых, которые дали пожить бесплатно в их доме. До этого я жила в клинике «Глория», у них есть маленький отельчик на территории, и меня, в принципе, всем обеспечивают, то есть еда, вот всё необходимое мне всё даёт эта благотворительная организация. Я сейчас принимаю как волонтёр, пока у меня есть определённые, ну, как бы, затяжки по документам, ну, это не быстро, в общем, получить вид на жительство. Пока что я как волонтёр. Но уже ко мне обращаются очень много людей, и вне зависимости от того, могу я работать, могу принимать, мне приходится отвечать и консультировать по телефону, иногда выезжать на дом, иногда приходят в «Глорию», чтобы получить мой совет. Пока что я это так называю, потому что я волонтёр. И многие рады, что могут прояснить свою ситуацию, начать что-то делать, потому что они долгое время никуда не обращались, не проходили ни осмотр и не знали, что им делать. Они получили конкретные указания к действию и теперь знают, что делать, чтобы получить диагноз и начать лечение. Уже я выявляла раки, которые раньше не были диагностированы, и уже направляла в Кишинёв онкоинститут для лечения людей. Чаще всего с какими заболеваниями люди сейчас обращаются к вам на начальном этапе? Больше всего женщин приходит проверить молочные железы, потому что это страшно, и идти к онкологу-мужчине немногие хотят. Есть комплекс. Есть комплекс такой. И есть в сознании, но это не только в Молдавии, это везде так. В России тоже есть такая проблема, когда люди боятся услышать плохую новость. И женщины тянут год, два, три, пока проблема не стаёт очевидной, что ничего никуда не рассосалось, всё только растёт, ухудшается. И тогда они соображают, что, ну, надо идти сдаваться, что-то делать с этой проблемой. Хотя до этого они уже много раз могли сходить и решить проблему заблаговременно и вылечиться, ну, без каких-то последствий. А когда уже обращаются, то получается, что стадия либо неоперабельна, либо уже придётся пройти через очень большие мучения, чтобы выздороветь. Светлана, а как вы считаете, для профилактики таких заболеваний что необходимо сделать, чтобы женщины, которые боятся, которые, может быть, откладывают, понимали, что необходимо это делать регулярно? Может быть, должна быть программа, по которой обяжут, ну, как раньше обязывали, например, возможно ли такое, обязывать женщин, например, к примеру, вот по этому заболеванию, раку груди, раку молочных желез, чтобы они это проходили регулярно? Такое возможно? Такое возможно, и такое есть. Но обязали женщин проходить осмотр. Осмотр, что это такое? Это когда доктор может посмотреть грудь своими руками. И если он что-то нащупал подозрительное, то он отправляет на дополнительную диагностику, на маммографию. В чём проблема в таком подходе? Что когда врач уже что-то может найти своими руками, это, как правило, не первая стадия болезни. Это могут быть и доброкачественные какие-то изменения, но врач не имеет рентгеновского зрения, и посмотреть, что это точно добро или зло, он не может. Поэтому есть необходимость в скрининге маммографии. В Германии, в России, ну, вообще во всех странах есть определённая схема обследования женщин, мужчин, и для определённого возраста есть список необходимых исследований. После 40 лет каждые 2 года, после 50 лет ежегодно необходимо проходить маммографию, вне зависимости от того, есть какие-то жалобы или их нет. И таким образом мы можем выявить заболевания на самой ранней стадии, когда они операбельны, и, в принципе, если совсем хорошо сделана операция, это может обойтись и без химиотерапии. Ваше первое впечатление, когда вы приехали к нам в Гагаузию, вот в сфере здравоохранения, если вы уже успели познакомиться, может быть, какие проблемы, какое видение у вас сейчас на нашу сферу здравоохранения? Чего не хватает, что необходимо изменить, в чём основные проблемы? Это растущая система здравоохранения, она уже начала меняться в лучшую сторону, но так же, как и в российской системе здравоохранения, есть много постсоветских отголосков. То есть это недофинансирование, отсутствие молодых кадров, то есть это стареющий штат врачей, медсестёр, и им замены не предвидится по многим причинам. То есть это и социальные условия, перспективы в маленьких городах, возможно, зарплаты, хотя я слышала, что в последнее время зарплаты у медиков поднялись существенно. Соответственно, необходимо прорабатывать кадровый вопрос первостепенно, а затем уже начинать думать, либо это делать вместе всё, о том, чтобы укомплектовывать больницы новым оборудованием. На оборудовании обязательно должен кто-то работать. Мало купить маммограф и привезти его в больницу, нужен ещё человек, который будет уметь читать маммограммы, иметь опыт работы с этим. Вот. Соответственно, нужно налаживать связи, возможно, с коллегами из других стран, которые смогут приехать, обучить, рассказать. Возможно, необходимо как-то организовать систему стажировок и обмена опытом с крупными медицинскими учреждениями в Кишинёве. Я ещё мало кого знаю, мало с кем познакомилась, но у меня есть план познакомиться с коллегами и, возможно, сделать какие-то научные совместные конференции, обсуждения, чтобы совместно расти профессионально. Эти конференции на кого будут рассчитаны, на кого будут направлены, например? Я думаю, что имеет смысл работать с врачами общей практики, с семейными врачами и повышать их уровень онконастороженности. Соответственно, есть определённые скрининговые анкетки, которые пациент может заполнить, и врач, соответственно, определить предрасположенность к какому-то виду рака, заострить своё внимание на этом и направить его на дополнительное обследование. Чаще всего именно врачи общей практики видят пациента, имеют возможность его полностью раздеть, осмотреть полностью кожные покровы, осмотреть молочные железы. И сделать это хотя бы раз в год каждому пациенту, кто к нему пришёл, там, по любой причине, там, заболел вирусным заболеванием, там, не знаю, прыщик вскочил. По любой причине его надо хватать, если это первый раз за год, первое посещение за год, его надо полностью раздеть, полностью осмотреть, и докторам необходимо создать эти условия, чтобы у него было достаточно времени на приёме, у пациента был настрой на это, то есть населению тоже надо менять своё мышление и быть готовым к этому, что необходимо проходить проверки. Светлана, вы сказали, что диагностика начинается с семейного врача. А теперь очень важно понять, сколько времени нужно семейному врачу, чтобы он обследовал пациента. И, ориентируясь на ваш опыт, который у вас был в Москве, как это происходит там, например, как это происходит за рубежом, если у вас была возможность изучить и зарубежный опыт, и как это должно происходить у нас, беря в учёт то, что врачи часто говорят, семейные врачи говорят, что они очень загружены тем, что они заполняют сейчас всё это в компьютерной системе, то есть очень много времени уходит на то, чтобы это всё оформить, не столько на обследование, сколько на оформление вот этих всех бумаг и обследований в компьютере. Эта проблема повсеместная, и во всех странах совершенно точно есть кадровый голод. Поэтому самых лучших наших врачей воруют более благополучные страны, и из-за этого получается дефицит в бедных странах в хороших кадрах. Чтобы осмотреть пациента качественно, нужен час, если это первичный приём. Если это повторный приём, 20-30 минут. Соответственно, если семейный врач распределяет своё рабочее время и осматривает каждого пациента, кто к нему пришёл, один раз в год качественно, полноценно, то все последующие приёмы могут быть более короткими. В России вообще сейчас сделали 12-15 минут для приёма. Этого недостаточно даже просто усадить пациента и выпроводить его. Насколько я знаю, у нас тоже так, до 20 минут, это, по-моему, максимум, который вообще. Да, и на этом фоне растёт спрос на коммерческие услуги, и люди приходят в частную медицину, чтобы получить более качественное обследование и осмотр. Вот. Это всё должно регулироваться на уровне Минздрава, и если врачи имеют такую проблему, они должны иметь право голоса говорить об этом. Мы не успеваем, у нас есть такая, такая, такая проблема, надо её решать. И при диалоге врачей с руководством эта проблема должна решаться. То есть одни других должны слышать. Что ещё необходимо сделать в кадровой политике, чтобы докторов у нас было больше? Возможно ли сделать национальную программу, которая будет, ну, своего рода заказ делать? То есть вот в это медицинское учреждение нужно столько-то докторов, чтобы стимулировали молодёжь, стимулировали молодых специалистов, чтобы они обучались именно по тем специальностям в сфере медицины, которые необходимы. То есть это, наверное, наверняка должны быть и узкие специалисты, которых у нас не хватает. Как показал опыт России с направлениями студентов в сёла, это не сработало. Сейчас хотят от этого отказываться. Почему не сработало? Потому что малоперспективные города в целом с неразвитой инфраструктурой не привлекают, и уровень заработной платы не покрывает все амбиции молодых врачей, которые хотят обучаться, ездить на заграничные конференции или хотя бы внутри страны посещать научные конференции. Просто даже на дорогу туда-обратно и оплатить участие — это достаточно большие деньги. И, казалось бы, высокая зарплата на уровне всех других специальностей населения, для врача она маленькая всё равно, потому что образование стоит дорого. И если мы хотим получить качественные, квалифицированные кадры, мы должны либо признать то, что всё это образование стоит дорого, и как-то его софинансировать, либо повысить заработную плату, чтобы врач сам занимался своим саморазвитием. Львиная доля зарплаты уходит именно на изучение новой литературы. Тот, кто это хочет делать. Вот, поэтому мы получаем молодёжь, которая хочет получить образование и работать качественно, и она не может реализоваться здесь вообще никак, она вынуждена уехать. И получаем людей пассивных, которые звёзд с неба не хватают, они довольны тем, что есть, и работают по накатанной дорожке, и у нас есть то, что есть. Если это кому-то не нравится, то как бы все в этом задействованы, и все в этом поучаствовали, чтобы эта ситуация создалась. Чтобы что-то изменить, все должны сесть за стол переговоров, обсудить имеющиеся проблемы, обсудить пути решения, бюджет всех этих перемен, и тогда что-то изменится. А в России, вы сказали, что отказались от этого. К чему-то новому пришли? Я не знаю, что там будет сейчас, потому что, в принципе, из-за современных происшествий качественная медицина стаёт невозможно, потому что исчезают некоторые препараты с рынка, исчезают поставки заграничного оборудования. Пока наладится производство, это время. А специалисты не могут реализовать себя в условиях без аппаратуры, без препаратов, и они вынуждены тоже мигрировать. Ну, к примеру, я. Понятно. Я поняла вас, что если специалист решил трудоустроиться в сельской местности, то его надо стимулировать дополнительно, потому что это менее перспективная работа. Наверняка здесь нужен финансовый стимул. И у нас в Гагаузии есть такой стимул. Я знаю, что финансовая помощь оказывается врачам, которые сегодня рискнули, поехали в сельскую местность, где они более востребованы, потому что есть сёла, где вообще нет докторов или крайне мало. Ну, можно ещё упростить оборот документов для приезжих врачей, кто приезжает из других стран. Я, например, столкнулась с проблемой получения вида на жительство. Это очень долго. Легализация документов для россиян, ну, очень усложнена. Сейчас требуется перевод документов на румынский язык, который раньше не требовался. Вот, и это буквально вот в месяцах эти изменения произошли, что я попала в невыгодное положение вот из-за современной истории. Из Украины беженцы тоже ищут работу, и они, как правило, все поедут в Европу, но не все смогут там реализоваться. И вторая волна беженцев будет откатом идти через Молдову тоже. Если Молдова сможет предложить выгодные условия для врачей из Украины, вообще будет замечательно. То есть это надо делать вот прямо сейчас, срочно и быстро, пока эти люди не прибились куда-то в определённые учреждения, они будут искать себя. Если они услышат в новостях какие-то приглашения, выгодные предложения для себя, то Молдова сможет получить качественные кадры. К нашему счастью, один из уроженцев нашей Гагаузии уже из Украины к нам приехал, он уже хочет здесь обосноваться и уже работает, практикующий хирург. Теперь какие планы у вас ещё? Вы сказали, что намерены проводить различные конференции, чтобы врачи могли обмениваться опытом, узнавать этот опыт и применять его в работе. Ещё что вы намерены сделать для того, чтобы помочь онкобольным людям, которые у нас проживают в Гагаузии? Я заключила договор с клиникой «Анамед», пока на словах, но, в общем, мы определили, что один день в месяц мы будем проводить Melanoma Day на базе клиники «Анамед» и при участии клиники «Глория», благотворительной клиники. Это будет бесплатный осмотр пациентов, их кожных покровов и дерматоскопия. Так как Молдова находится в очень солнечной части планеты, здесь у многих есть проблемы с родинками, и рак кожи здесь тоже достаточно на высоком уровне. Соответственно, чтобы осмотреть кожу, для многих проблема поехать в Кишинёв. Методом дерматоскопии в Гагаузии никто не владеет. У меня есть дерматоскоп, и я готова послужить гагаузскому населению, и руководство клиники «Анамед» тоже будет участвовать в этом, предоставлять свою площадь. И мы будем проводить один раз в месяц вот этот осмотр бесплатно. А в будущем что вы ещё хотели бы изменить? Может быть, не вы конкретно, но что бы вам хотелось бы изменить в системе помощи онкобольных? Я знаю, что вы, до программы я поняла по вашим словам, что вы считаете, что онкобольных необходимо вести от профилактики до вот последней как бы стадии, оказывать им всегда помощь, потому что последняя стадия бывает очень сложная, и сложно как самому больному, так и его семье справиться с этим этапом. Вот в данном направлении ваше видение? Необходимо сделать преемственность от одного врача к другому с полной передачей документов. Некоторые коллеги мне уже звонят, получили мой номер телефона, чтобы проконсультироваться, как вести того или иного пациента. Я оказываю им консультативную помощь по телефону бесплатно. И существует очень много заблуждений в плане онкологических пациентов у терапевтов. Например, я столкнулась с тем, что считается, что онкопациентам не назначают антибиотики. Это, ну, заблуждение, которое приводит к негативным последствиям, потому что при распространённых раках очень частое осложнение — это сепсис, потому что полость кишечника, допустим, нарушается, и все микробы, которые живут в кишечнике, могут хлынуть в кровоток, и, соответственно, это будет осложнение, от которого люди умирают. И это можно профилактировать своевременным назначением антибиотиков. Но почему-то люди думают, что этого нельзя делать. И вот эти конференции совместные с коллегами, они будут эти белые пятна расшифровывать, врачам станет проще принимать какие-то решения в этом плане, и это уже, в принципе, поможет терапевтам и другим специалистам вести пациента от самого начала диагностики и до последних, как бы сказать, минут жизни пациента. Светлана, я благодарю вас за участие в программе. Было интересно узнать много нового. И я очень рада, что опыт, который вы имеете, вы хотите применять именно у нас в Гагаузии. Надеюсь, что наши врачи очень много интересного, полезного узнают из ваших уст, и всё это будет на благо наших жителей. Я вам желаю успехов в работе, чтобы вы оставались у нас здесь, в нашей автономии. Спасибо большое, спасибо. Komratta kutlanıldılar kendi izmetindä üüsek başarılara etişän uzmannar. Temayı ilerleder Alöna Terzi. Gagauziyanın şannı izmetçileri ödüllerini her yıl kablederlär avtonomiyanın türlü uurlarında çalışan uzmannarı. Onnarın arasında çiftçilär, üüredicilär, jurnalistlär, mediţina, kultura hem sport izmetçileri. Gagauziyanın Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezinin iki uzmanı kablettilär Mihail Çakir adına ordenini. Paalı dostlar hem kolegalar, saygılı İrina Födorovna, bän büün şükür ederim sizi, ani topladınız bizi bu gözäl meropriyatiyaya. Bu salonda, nasıl da siz sölediniz, toplandı en seçilmiş Gagauziyanın şannı insannarı, angılar kazandı büünkü gündä oturmaa burada da onnarı hepsicii büün görsün. Sayêrım, ani bu orden diil sade bana, benim, ama bu orden bütün benim kollektivimä. Çünkü onnarlan bän işledim, onnar herzaman kendi omuzunu bana dayadılar. Sport uurunda üüsek başarılara etişmäk için hem uşaklarda sporta sevgiyi terbiye etmäk için Mihail Çakir adına ordenini kabletti Moldova devletin şannı treneri Pötr Kuru. Очень рад, что в моём лице наше спортивное общество так Pek sevinerim, ani benim zaametimi esaba aldılar. Bizim işimiz beki belli o kadar diil, ama biz büüderiz saalıklı uşakları. Halkımızın saalıı bizdän çekiler. Если есть здоровый человек, значит, будет и здоровое население. Мы вкладываем всё, делаем всё для того, чтобы наш народ был здоровым. Üüsek üüdülü bilim uurunda zaamet için kabletti Komrat devlet universitetin filologiya bilgileri doktoru İvanna Bankova. Ben kendi hizmetimde çalışacağım kolayıma göre ilerletmää bu işimi. Hepsinizä saalık, bereket, kısmet, dayanmak, sabırlık hem umut. Yıl-yıldan ödülleri kabledennerin sayısı diişer, ama sade bir iş diişmedik kalêr. Ödüllär verilerlär en çalışkan, en başarılı uzmannara. Сегодня здесь присутствуют лучшие представители гагаузского народа. Büün burada bulunêrlar gagauz halkının en başarılı hem en talantlı insannarı. Siz kendi hergünkü işinizi bütün ürektän yapêrsınız, istämeyeräk baaşış. Siz işinizlän örnek oldunuz. Saa olunuz sizä bu iş için. İnanêrım, ani siz yapacanız bizim cümlemizi, dolayımızı, vatanımızı taa islää. На своих участках. Вы демонстрировали успехи не словом, а делом. Önemli urgulamaa, ani ödüllenmiş uzmannarın taa çoyu üüsek uurlara etiştilär yıllar boyunca çalışkannıınnan, göstereräk örnek herbirimizä. Alöna Terzi, Vladislav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Kirezin 28-indä Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezindä geçti konferenţiya gagauzların milli kultura varlıı temasına görä. Oluşun süresindä birkaç tanıtım video gösterildi, angıları temsil ettilär gagauz halkının arhiv bilgilerini hem dä türkülerini. Gagauziyanın bilim aaraştırmak merkezindä temsil ettilär üç proekt. Onnar giriştirilenerlär Türkiyenin Büükelçiliin hem Moldovanın yardımınnan. Konferenţiyanın paylanarı hazırladılar tanıtım videoları, angıları taa derindän açıkladılar proektin maanasını. Laf gitti Türkiyenin arhivlerindä bulunan gagauzlar için bilgilär hem din türkülär için. Merkezin başı İrina Konstantinova nışannadı, ani bu proektlärlän çalıştılar birkaç yıl. Ayırıldı üç taraf, onnara görä aaraştırmalar gideceklär. Tabii ki, bilim konusunda biz bunu en az 3-4 yıldır geliyoruz. Bu konuları birçok seferde masaya koyup bunları araştırmak istedik. Lakin şöyle bir sorunumuz oldu. Tabii ki bu konuda biz de biliyoruz ki Moldova çerçevesinde özel bir enstitü, angısı özellikle bilim konusunda yapılan araştırmaları gagauzlarla ilgili yok. Yani şu anki bir tek dünyada olan bilim araştırma merkezi Gagauziyada ve bünyemizde 22 kişi çalışan doktorumuz, doçentlerimiz, ayrıca doktora öğrencilerimiz var. Doktor, doţent hem ilk proektin koordinatoru Kürşat Şamil Şahin nışannadı, ani barabar işledilän proektlär diil sade kaaviletsinnär baalantıları, ama yardım ederlär taa derindän üürenmää türk dünnenin istoriya sayfalarına da. Gagauzya'nın tamamıyla hani tarihini aydınlatmak istiyorsak, özellikle son dönem, son 200 yılını, işte 250 yılını neyse bulmak istiyorsak, Romanya'daki arşivlere de bakmamız gerekiyor. Çok önemli bir çalışmaya imza atılmış olacağına inanıyoruz biz. Ben dolayısıyla şimdiden başarılar diliyorum. Bu arada bu fırsattan istifade ederek bir soydaşımızı tebrik etmek istiyorum. Türkiyedän bilim adamnar temsil ettilär kendi aaraştırmalarını başka gagauzların istoriya tarafından paalılıkları için. Konferenţiyanın süresindä nışannandı, ani hepsi aaraştırmalar bitkidä tiparlanaceklar toplumnara hem verileceklär avtonomiyanın üüretim kurumnarına. Programanın ikinci payında siirediniz başka meraklı olayları. Valkaneş kasabasının reabilitaţiya merkezindä lääzım yapılsın düzücülük işleri. Gagauziyanın dinnenmäk lagerleri orak ayın 15-indän açılaceklar. Borca küüyün gimnaziyasında sanitar odasını düzdülär. Bakalavr ekzamennerin 2022 sesiyasının ilk çıkışları belli edildilär, annadêr bizim korrespondentimiz Anna Altıyeva. Artık belli oldu 2022-ci yılın bakalavra ekzamennerinin çıkışları, angılarına görä kirez ayın 27-sindä 12-ci klasların üürencileri Gagauziyadan verdilär beş bakalavra merkezindä ekzamennerini. 2022-ci yılda bakalavra ekzamennerini vermäk için Gagauziyadan yazıldı 573 üürenici, angılarından 490-ı liţeylerin başarannarı, 16-sı studentlär agrar-tehnik kollecindän Svetlıy küüyündän hem 51-i başaran Mihail Çakirin adına kollecindän Komrattan. 16-sı da bıldırdan verämedilär ekzamenneri, o üzerä bu yıl tekrar çözdülär testleri bakalavra uurunda. Diil çetin haberlerä görä, 397 üürenici testleri çözdülär. Belli edilmiş çıkışlara görä, tek liţey verdi hepsi ekzamenneri Kirsova küüyündän Tuzlova adına. Bir liţeydä üürenici verämedi iki tanä ekzamen, anglizçada hem rumıncada. Etuliyadan Ekonovanın adına liţeyindän üürenici. Kıpçak küüyün Yanakoglunun adına liţeyindän üürenici hep ölä çözämedi nemetskiy dilindä predmetin testini. Üç liţeydä ikişär başaran verdilär ekzamenneri, bütündän Gaydarjının adına Komrattan, Valkaneşin Dolžnenko liţeyindän üürenici hem Baranovskiyin adına üürenmäk merkezindän iki üürenici. Kalan liţeylerdä belli edildi çok verilmedik ekzamennär. En çok kötü notalar belli edildilär anglizça, rumınca hem matematika predmetlerindä. Tekrar ekzamenneri vermäk kolaylık olacek onnarda üç aftadan sora. Hepsi çıkışları onnar var nasıl baksınnar internet sayfalarında. Suyun etişmemezlii artık oldu bir problema çok Maydan küüyündä. Su eksizliin beterinä yaşayannar başladılar danışmaa bu soruşlan kuvetlerä. Küüdä bulundu bizim çekim grupamız. Yakın iki afta may susuz. Çok Maydan küüyün yaşayannarı şansora 10 gündän zeedä bölä yaşêêrlar. Дождей нету. И приходится экономить воду. Yok su hiç, yaamur da yok, bezbelli, o üzerä dä akmêêr. Çünkü yok su trubalarda da. Ни утром, ни вечером, ни в обед. Круглые сутки воды нет. Утром нету воды, вечером нету воды. Если колодца нету дома, чем купаться? Дети, Bir gram su akmêêr, ne bir çay koyasın, ne dä uşakları yıkasın. Hiç akmêêr. Не знаю, ничего не объясняли нам, мы тоже не знаем. Сейчас пришли разбираться. Soluk kol vererlär, ama su yok, o kadar ki ödemää lääzım. Primarın Georgiy Gorelkanın laflarına görä, bölä olay şansora üçüncü yıl sıravardı olêr, o beterä, ani insannarın evlerindä tepliţaların sayısı zeedelendi. За два года у нас появилось очень много теплиц, и сегодня определённые домохозяйства используют, ну, например, Biz bu derdi artık birkaç yıl sıravardı çözmää savaşêrız, ama yıl-yıldan taa zeedä tepliţa edinerlär. Da geçti ay bir ev sade 120 ton harcamış, ama herbir evä sıra geler 40-50 tonadan, 10 evin normasını harcêêrlar. Люди имеют по две теплицы, по 40, 60, 80 кубов воды. То есть получилось дисбаланс потребления воды. Çok Maydan küüyündä beş artezian külesi var. Onnar bütün küüyä, neredä 1000 yaşamak evi var, su vererlär. Biz düşüneriz limit koymaa su kullanmasında. Şindi bizdä ev çorbacılıkları 12 ley bir kub su için ödeerlär. Ama iş adamnarı 36 leyä suyun kubometrasını satın alêrlar. O üzerä düşündük, ani herbir evä su limitini kurmaa 20-30 tona kadar. Aykırılarsadılar, ozaman kalan harçları iş adamnarı gibi ödeyeceklär 30 ley bir kubu için. Hem taa bir önemli iş. Küü yamaçta bulunêr, da o evlerdä, angıları aşaada kaldılar, su herzaman var. Ama onnarda, angıları yukarda yaşêêrlar, zeetlenerlär. Ama olmêêr ölä, ki bütün küüdä su olsun. Küüyün yaşayannarı kirez ayın 29-unda pay aldılar küüyün sovet oturuşunda. Nicä variant teklif edildi suya limit koymaa. Nasaatçılar kablettilär kararı kurmaa komissiya, angısı işlettirecek eni paaları suya, alarak esaba hepsi izmetlerä paaların kalkmasını. Anna Altıyeva, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. Geçti yılın ceviz ayında energetikayı kontrol edän agentstvo kararladı, ani su verän kurumnar lääzım olacek para harçlarını döndürsünnär o vatandaşlara, angıları 2019-cu yıldan 2021-ci yıladan su sayıcılarını evlerinä kendi paralarına diiştirdilär. Yaşayannarın hem su verän kurumnarın aralarında iki yılın süresindä dartışmalar olêr. Kim lääzım su sayıcıları diiştirmäk için ödesin? Komrat muniţipiyasının su verän kurumunda söleerlär, ani NARE kurumun kararını yapamayaceklar. Bizim korrespondentimiz üürendi, ne isteer NARE hem neçin Komratta inkär ederlär onun kararını. 2019-cu yılın baba mart ayından başladı çalışmaa su vermäk hem kanalizaţiya kanonunda diişilmeklär. Orada söleniler, ani su sayıcıların payı suyun paasında belli edilsin lääzım. Komrat muniţipiyasının primarı Sergey Anastasov çizgiledi, ani suyun paası dört yılın süresindä diişilmedi. Şindi kasabanın yaşayannarı 15 ley su için öderlär. O paraya su kanal yok nicä sayıcıları da diiştirsin, nışannadı Sergey Anastasov. Sorunnar bu sayıcı makinaları bizdän hep isteerlär, ani su kanal lääzım alsın, bir boyu deer başkası lääzım alsın. Biz lääzım bakalım büün angı payda bizim su sizä geler. Gelärsä su 20 leydän zeedä, o zaman bu счётчикleri alacek su kanal. Büünkü gün 15 ley. Bunnarı bizä çoktan söleer, ani sizin suyun payı 22 ley. Biz onu satmêêrız 22 leyä, şindän beş yıldan zeedä. 2021-ci yılda ARE yaptı analiz. Belli edildi, ani 44 kurumun arasından sade sekizi eniliklerä görä çalışêr. Bizdä su geler çok Maydandan, 22 kilometra derinnik var, 400 metra. Herbir skvajinaların angıları var. Onun için dä su hem dä kalitesi, bizim suyun hem dä Çadırın suyu başka, büük fark aralarında var. Orada geler su diil pak, bizdä geler pak su, 15 ley. Büünkü gün bu suyun payına yok nasıl girsin bu счётчиклär. Yok nasıl. Zerä su kanal etiştirämeyecek onnar ödemää. Biraz açan diişecek bu hepsicii situaţiya. Paalanacek, zerä lääzım iştän paalansın. Her tarafta hepsi paalandı, ama su genä kaldı bu yanda. O zaman sayıcı bu счётчиклär ödeyecek su kanal. Büünkü gün insan lääzım kendisi alsınnar. ARE kendi ofiţial sayfasında haberledi, ani su verän kurumnar mutlaka lääzım yılda bir sıra suyun paasını enidän kursunnar. Ama o, ani iki yılın süresindä paa diişilmedi, yok nicä olsun sebep parayı insana çevirmemää. Mutlaka su verän kurumnar yılın bitkisinädän lääzımdı su sayıcılar için insana parayı çevirsinnär. Sade o zaman, açan insan kendisi kabaatlı, ani su sayıcı işlämeer, kendisi öder. Su verän kurumnara zapediler zorlan su verennerä sayıcıları aldırtmaa, koydurtmaa, kontrol etmää. Angı kurum esaba almayacek diişilmekleri, cezalanacek. Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Valkaneş kasabasının reabilitaţiya merkezindä lääzım yapılsınnar düzmäk işleri. Büük yaamurlardan sora binanın örtüsü akêr. Taa derindän süjetimizdä. Valkaneş kasabasının reabilitaţiya merkezi soţial hem psihologiya yardımını uşaklara verer. Şindiki zaman 13 uzman hatır güder 20 uşak için. 2021-ci yılda merkez açıldı. 2010-cu yılda örtüyü diiştirdilär. O zamandan beeri o eskidi hem akêr. Valkaneş kasabasının reabilitaţiya merkezin başı Janna Kelban haberledi, ani örtüyü hemen lääzım diiştirmää. Во время дождя мы тут ходим со всем, что есть, не только вёдра, и тазики, и тому подобное, для того, чтобы собрать вот эту вот воду. Yaamur yaayarkan biz kaaplarlan gezeriz, ki suyu toplamaa. Büün biz yok nicä hiç ansını yapalım, bu problema çözülmeyincesinä. Исходящий, да, ремонт и так далее. Сейчас мы не можем взяться ни за один кабинет, потому что не устранена проблема с крышей, с кровлей. Valkaneşin reabilitaţiya merkezi primariyanın balansında bulunêr. Primar Viktor Petrioglo haberledi, ani örtünün yapılmasına deyni erli bücettä para koyuldu. Bu yılın küçük ayında kasaba sovetinä yollandırıldı mektup. Ama şindiyä kadar karar bu soruş için belli diil. 1-ci iyüldä bizdä çekedi taa bir toplantımız olacek. Bän sanêrım, ani bu toplantıda bu karar verilecek, da biz var nasıl olacek yapalım bu işleri. Saymaklara görä, örtüyü diiştirmää deyni 250 bin ley lääzım olacek. Marina Topal, Elena Ratkoglo, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Gagauziyanın dinnenmäk lagerleri diil taa geç orak ayın 15-indän açılaceklar. Bunu haberledi Gagauziyanın sport hem gençlik bakannıı. İlerleder temayı Mariya Parfönova. Sade dört dinnenmäk bazası bu yıl açılaceklar uşaklara deyni. Bu Olimpiец Komratta, Çayka Kirsovda, Kostör Kongazda hem Sokol Kıpçakta. Kabledildi kararlar da, ne kadar edeceklär bu lagerä deyni dinnenmäk putövkaları. Предоставить бесплатно 25% от общего количества распределённых путёвок в лагерь отдыха и оздоровления детей и подростков. Максимальную стоимость одной путёвки в лагеря отдыха и оздоровления детей рассчитывать в зависимости от продолжительности смены, исходя из ориентировочной стоимости одного дня пребывания в лагере 310 леев. Полная стоимость одной путёвки за 10 дней пребывания в лагере будет составлять 3100 леев. Kovidin beterinä geçän iki yıl lagerlär avtonomiyada kapalıydılar. Da şindi lääzım pek çok iş deyni onnarı getirmää lääzımnı hala. Neetlener, ani bıyıl bu yaz vakıdında dinnenecek yakın 1000 uşak. Gagauziyada infrastruktura proektlerin geliştirilmesindä etapları temsil ettilär avtonomiyanın ilerlemäk agentstvosunun sovetin oturuşunda. Haberlendi, ani bu hepsi proektlär konkurstan geçtilär da girdilär Milli regional ilerlemäk fondun birleşik programasına. İleri ezer temayı süjet. Gagauziyada altıdan beş büük infrastruktura proekti yapılêr, para veriler Milli regional ilerlemäk fondun bücetindän, haberledi avtonomiyanın ilerlemäk agentstvosunun başı Tatyana Donçeva. O nışannadı, ani birleşik programası 2022-2024 yılların içindä yapılacek. Çiftçilik uurunda türlü proektlär yapılaceklar. Bölä nicä sarmak kurumnarı çiftçi liderlär için. Sıradakı proekti o durgunmaz üürenmäk proţesi iş adamnarı için çiftçilik uurunda. At-Prolen Beygir turistik kompleksin kurulması için proekt. Çadır-Lunga kasabasında revitalizaţiya için proektin yapılması, ki insannarın yaşaması taa ii olsun, hem beşinci proekt su paklamak sistemasının geçirmesindä proekt. Строительство очистных сооружений в муниципе Чадыр-Лунга. Herbir proekti Tatyana Donçeva annattı da söledi, angı etapta onnar bulunêrlar. Komratta Saarmak aulun kurmasında proekti birkaç yıl yapılacek. Bu yıl hazırlanacek sade smeta proekti, ama onun düzülmesi gelän yıl çekedecek. İnvestiţiyalar 23 milion leydän zeedä kuraceklar. Tatyana Donçeva annattı proekt için dä, angısı Komrat devlet universitetindä yapılêr. O üürenmäk innovaţiya merkezin kurması. Этот проект уже реализуется. Там срок реализации один год. Стоимость проекта 439 тысяч леев. Bu proekt sürtecek bir yılın süresindä, onun paası kurêr 439 bin ley. Gagauziyanın ilerlemäk agentstvosu şindän sora satın aldı hepsi lääzımnı tedarlıkları. Var proektorlar, kompyuterlär, noutbuklar. Есть ноутбуки, компьютеры, проекторы и так далее. Всё, что было необходимо в соответствии с спецификацией, которая была к этому проекту в заявке. Söleyip At-Prolen Beygir turistik kompleksin kurması için, Tatyana Donçeva nışannadı, ani şansora geçti tender da belli oldu kompaniya, angısı düzdürtmäk işlerini yapacek. На этом объекте должны быть уже начаты строительные работы. Будет выстроен Bu obyekttä lääzım geçirilsinnär işlär, olacek manej, yapılaceklar beygir damnarı, muzey, hep ölä lääzım geçirilsin komunikaţiya, gazı hem şafkın geçirmesindä. Burada var problema şafklan. Электросетей своих, потому что на объекте большие проблемы с электричеством. Bu proektlän kontribuţiya da bakılêr. Onnarı region kuvetleri lääzım versinnär, söledi Tatyana Donçeva. Neçinki onnar proektin partnörlarınnan olêrlar. Bu uurda partnörlar sayılêrlar Avtonomiyanın Bakannık komiteti, Çadır-Lunga kasabanın primariyası hem dä Gagauziyanın ilerlemäk agentstvosu. Gagauziya Halk Topluşu lääzım soruşu kontribuţiyaylan baalı baksın hem kabletsin, nışannadı Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. Вопрос заключается в следующем. Народное собрание на следующее заседание должно включить в повестку дня это. Tezlä vakıtlarda hızlı, ne kadar taa hızlı Gagauziyanın Halk Topluşu lääzım bu soruşu koysun iş planına, verilsinnär deyni kontribuţiyalar işleyän kompaniyaya da çeketsinnär işlemää. Если мы не начнём проводить работы, то Гагаузия потеряет 9 миллионов лей, и мы практически потеряем с вами этот проект. At-Prolen Beygir turistik kompleksin kurması için proektin paası 17 milion ley kurêr. Şindiki vakıt Çadır kasabasında yapılêr birkaç proekt. O revitalizaţiya için hem dä su paklamak sistemasının kurması için proekt. Milli regional ilerlemäk fondun birleşik programasına girän proektlerin paası 51 milion ley kurêr. Bucak küüyün gimnaziyasında sanitar odasını düzdülär. Rotary klub finans yardımını bu işä verdi. Proektin koordinatoru New Opportunity cümnä kurumu oldu. Taa derindän Zinaida Kanţer. Bucak gimnaziyasında sanitar odasını 2020-nci yıldan başladılar düzmää. Uşaklara komfort koşulları yapıldı. Ellerini yıkamak tertipleri koyuldular, sıcak suyu geçirdilär. 1989-uncu yıldan beeri yapının içindä sanitar odası yoktu, açıkladı okulun başı Tatyana Yabancı. При поддержке Карадак Людмилы Дмитриевны, которая нас познакомила с Rotary Club International, привела нас к ним, и после чего мы начали своё тесное сотрудничество. Lüdmila Karadagın yardımınnan biz Rotary klubunnan tanıştık da 2021-ci yılda onnarlan başladık işlemää hem smeta dokumentlerini hazırlamaa. Hepsi koşulları yaptık, suyu hem kanalizaţiya geçirdik. Primariya bu işleri yaptı hem harçların bir payını ödedi. Hepsini vakıdında yaptılar da bundan sora Rotary klubu işleri başladı geçirmää. Всё было подключено в сроки. И с этого момента уже непосредственно Rotary Club начал свою работу по внутренней отделке и оснащению. Bu neetlerä erli bücettän 70 000 ley hem 36 000 ley kontribuţiya fondundan verildi. Bücetin bütün sayısı yakın 180 000 ley kurdu. 60 proţent onnardan Rotary klubundan verildi. İşleri kısa vakıtta başardılar, nışannadı Noi Opportunity cümnä kurumun başı. Проект имеет очень весомое значение, так как это одной из важной составляющей является гигиена в учебных заведениях. Proekt pek önemli, çünkü üürenmäk kurumunda gigiyena koşullarınnan baalı. Biz var nicä çok IT tehnologiyalar için söleyelim, eniliklär için, ama üürenmäk kurumnarında ii sanitar koşulları yoksa, bu kötü iş. Yok fayda büük proektleri yapmaa baş sanitar odaları yokkan. Этой школы успех будет очень маленьким. Ну или, как сказать более точно, нет смысла во внедрении всего остального, если элементарных норм гигиены нет. Gigiyena okullarda proekti hep ölä Rotary klubun yardımınnan yapılêr. Moldovada 1200 okul, 300-ündä sanitar odaları yok, nışannadı klubun temsilcisi Aleksandr Robo. Я думаю, что дети, когда придут, начнут Новый год, будут встречать этот объект очень... Bän düşünerim, ani uşaklar sevinmeliklän eni üürenmäk yılında okula geleceklär. Zerä bakın, nicä ayırılêr kinevä, angısı dışarda bulunêr, hem ne biz düzdük. Pak hem tertipli. Onun için bän düşünerim, ani diil sade Bucaka, ama bütün Gagauziyaya da olacek örnek, çünkü çoyu okullarda sanitar odaları yok. Потому думаю, что и для Буджака, но мы показывали пример и показываем пример для всей Гагаузии, потому что я знаю, что очень многие школы нужны для строительства санитарных блоки. Nışannayacez, ani Bucak gimnaziyasında taa 1989-cu yıldan beeri bütündän düzmäk işleri yapılmadı. Onun için lääzım bütün yapıyı tertiplemää, maasuz örtüyü hem yapının önünü, urguladı okulun başı Tatyana Yabancı. У нас есть документация, которая лежит уже, скажем так, 2 года. Biz 2 yıl geeri taa dokumentleri hazırladık, ama biz sponsor bulamêêrız. Örtüyü lääzım diiştirmää, ama onu brakêrız. Sölämeyecäm, ne kadar para örtü tutacek, ama yapının önünü düzmää deyni smeta yakın 3 milion kurêr. Bu büük paralar bizä deyni. Не могу сказать, сколько на сегодняшний день будет стоить кровля всего здания, но смета по фасаду около 3 миллионов лей. Это очень большие деньги. Bucak küüyün okulunda 89 uşak üürener. Bu yıl hükümet okullarda sanitar odalarını yapmaa deyni 25 milion ley verecek. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. Kirsova küüyündä Çehiya hem Gagauziyada soţial sistemasının kurulması hem ilerlemesi proektin açılması geçti. Onda pay aldılar primarlar, dolayların öndercileri, soţial bakannıkların temsilcileri. Toplantının baş davası kaliteli koşulları yaşayannara onlayn rejimindä vermää, kolaylatmaa insannarın danışmaklarını türlü bölümnerä. Proektin açılışında bulundu bizim televizion grupamız, annadêr Polina Barbova. Çehiya hem Gagauziyada soţial sistemasının kurulması hem ilerlemesi proekti bu eni yol koşulların ilerlemesi için Gagauziyada. Bu proektä avtonomiya gitti 3 yıl, ama kovid-19 hastalıın beterinä plannar biraz diiştilär da onun için proektin giriştirilmesi çeketti biraz taa sora, nışannadı Gagauziyanın Bakannık komitetin başın yardımcısı Olesya Tanasoglu. Сама практика нам показала, что важно создать. Praktika kendisi gösterer bizä, ani pek önemli kurmaa IT malını, IT programasını onlayn rejimindä. uurunda. Onun için proektin önemli payı olacek IT programanın ayırı kurulması hertürlü soţial uurunda koşular için. Bundan kaarä taa davanın baş neeti sayılêr o, ki herbir avtonomiyanın yaşayanında olsun kolaylık vermää deyni onlayn rejimindä danışmasını. Кроме того, наша задача состоит в том, чтобы каждый наш житель из любого центра, из любого населённого пункта нашей Гагаузии смог спокойно подать онлайн-заявку. Çehiya devletin büük elçisinin proektin koordinatoru Moldova devletindä Daniela Dragalin haberledi, ani 10 yıldan zeedä barabar Gagauziyanın Bakannık komitetinnän giriştirdilär avtonomiyada bir sıra proektleri. İki soţial merkezini evdä insannarın bakılması için Valkaneş hem Çadırlunga kasabalarında. Hep ölä Çadırlunga kasabasında yapıldı buzdolabı çiftçi çorbacılıkların uzmannarı için. Deci avem o cooperare destul de activă. Bu proekt pek önemli. O legislativ proekti, bu üürenmäk, angısına deyni lääzım vakıt hem dä çok vakıt çalışmaa, ki soţial işçileri lääzımnı uurda yapsınnar işlerini. Da sade ondan sora Gagauziyanın yaşayannarı duyaceklar çıkışı hem dä bu yardımı. Posibilităților Republicii Cehii este realizată. Çehiya hem Gagauziyada cümnä koruntusu sistemasının kurulması hem ilerlemesi proektin neeti sayılêr vermää deyni islää kaliteli koşuları avtonomiyanın yaşayannarına, çizgiledi regionun öndercisi İrina Vlah. Для нас очень важным является забота о тех людях, которые находятся в Bizim için pek önemli yardım etmää te o insannara, angıları yaşlı, angıları ihtär. Yardım etmää te o insannara, angılarına lääzım yardım devlettän. Tamam bu proektin yardımınnan bizim olacek kolayımız bu kategoriya insannarı esaba almaa, vermää deyni onnara islää kaliteli koşuları. Были оказаны им хорошие, качественные услуги. Çehiya hem Gagauziyada cümnä koruntusu sistemasının kurulması hem ilerlemesi proekti giriştirilecek avtonomiyada 3 yılın süresindä. Polina Barbova, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Almaniya devletin halklararası baalantılarında GIZ agentstvosu yardımcı olêr Moldova devletinä 2030-uncu yılınadan milli ilerlemäk strategiyasının kurulmasında. O doorudulu insannarın kaliteli yaşamaları için, memleketin ilerlemesi için. Belli edildi maasuz davaalar, çıkışlar hem monitoring. İlerleder temayı bizim korrespondentimiz. Almaniya devletin halklararası baalantılarında GIZ agentstvosu Moldova devletin 2030-uncu yılınadan milli strategiyasında devletin ilerlemesi için baş prinţiplerini belli etti, haberledi politika soruşlarında GIZ proektin nasaatçısı Georgiy Ursoy. Он направлен на то, чтобы улучшить Bu proekt doorudulu ona, ki taa islää devlet politika planın proţesini yapmaa hükümetin uurunda, taa kaliteli olsun deyni işlettirmää islää devletin politikalarını. Улучшение качества данных. Ondan nicä avtonomiyanın yaşamak erlerin öndercileri düzeceklär kendi ilerlemäk strategiyalarını, nicä koyaceklar prioritetleri çekiler yaşamak erlerin ilerlemesi, nişannadı Gagauziya ilerlemäk agentstvosunun öndercisi Tatyana Donçeva. Стратегический этап завершается, завершается определение. Strategiya etapı hem dä prioritetlerin belli etmeleri başarılêrlar da biz şindän sora geçeriz proektin hem dä davaların geliştirilmesinä. Со своим населением, со своей природой, с экологией существовала дальше. Moldova devletin hükümetin tuturması, GIZ proekti Moldova devletindä geliştiriler barabar Evropa politika hem reforma institutunnan. Через этот проект мы хотим, чтобы они понимали, что они тоже играют роль в того, чтобы внедряли. Bu proektlän biz isteeriz göstermää, ani erli kuvetlär oynêêrlar büük rolü Gagauziyanın ilerlemesindä. Deyecez, erli biz sölärseydik ekologiya için, suyun kalitesi için, koşular için, erli kuvetlär hep oynêêrlar büük rolü. Bunun için dä biz sizinnän lafedecez. Хотим сегодня обсуждать именно с местными органами власти и, ну, в принципе, и с гражданским обществом, и все, кто участвует в этой кампании, именно обсуждать вот это, как бы мы, как бы, передавать вот эту информацию. Milletin ilerlemäk strategiyası Moldova 2030 işlettirildi dört bölümnän: kaavi inklüziv ekonomika, dooru açık işleyän kurumnar, insannarın hem soţial tarafından zenginni hem dä pak tabiat. Polina Barbova, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Siz siirettiniz afta haberlerini GRT kanalında. Kalın saalıcaklan hem sadecä ii günnär sizä.